Tuuliusamik tuuleqarpoq. Qaannat kattuffiannilu malittarisassat malillugit puisip amianik sanaamik tuuleqannginnami unammersuarnermut QU-mut peqataanngilaq, kisiannili taasakkatsinnut internationale, tassa nunami allamiut atortutsinni atortoqanngitsut peqataasinnaatitaagami aamma. Tassa taanna tuuliusaqarami taakkununnga ilaassaaq. Unammeqatissaqarpoq aamma allaqarpoq tassunga peqataajussanik. Malunnarpoq Ida. Ja. Kingusaqattaarnermut pikkorilluinnartoq. Tassa KNR-2-kkut aallakaatitsinerput massakkut ingerlapparput. Kingukkut tunusummik. Ja. Isiginnaariaqallattaarpoq, inuit takkutillattaarput, mannalumi silagik. Aap, tassa imaappoq immaqa angutit inersimasut kingulliunniarsimagunarpaat. Ja, aatsaaqqinnaat taangugaat. Peqataasussat taangulaassavakka, Utoqqasaat nukarliit angutit 35-49 akornanni ukiullit, tassani peqataasussaapput Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq normu 110-ussalluni. Abel Jakobsen Qaqortumeersoq startnummerissua 112. Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq 138-mik normoqassooq. Kiisalu Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq startnummerissavaa 139. Aana Ida. Kusanaavimmik makittaqattaarpoq. Qiperuussiniarpasippoq. Ja. Aana. Prøv igen. Du skal, ja. Du gør bare sådan der. Du skal vibrere hurtigt. Aamma paatini ammartivissimagunannginnamagit. Prøv sådan der, eller sådan der. Ingerlaaq. Ja. Og Pavia Tobiassenip ilitsersullattaavaa taaka. Aap. Tassa Nuummiut sungiusaasorigamikku. Paatini ammorluinnaannginnamigit, ammorluinnaartinnginnamigit uppernarpasinngilaq kisianni. Aap. Næste. Qajaq pusiveqqaariarlugu taava paati ammorluinnaarteriarlugu aatsaat paati qiperuullugit makeriagassaagami taanna. Masikkut. Ja. Aana. Aana, masikkut aalatsineq. Aap. Aap, illuanut aamma. Ja. Giv dig god tid. Ja, suligu piffissaqarluarpoq Ida. Aap. Ittarnaat neriniartigu. 10 minutter er gået. 10 minutsinngooq ingerlareerput. Ida. Aana. Isserfikkut aalatsineq Idap makereerniarpaa. Oqinaangaarami ajornaq. Assa. Assut soqutiginnippasikkami. Suu. Periutsitsinni. Qa. Qa. Suu. Torrallavillugu makippaa aamma. Illuanut tassa Isserfikkut aalatsineq. Taava massakkut tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Tallit paarlatsillugit. Aana pusippoq. Oj, oj. Sukkangaarami illuanut aamma kingoqqingajaavippoq. Tassa taanna sukkasuumiigassaagami. Arriinaarlugu makiffiunngilaq. Ajornaqaaq. Kusanaq. Taava qanormigooq qaannap ataatigut ipilaarlugu. Pusippoq. Kusanaq. Assa. Illuanut. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Pusippoq. Ai. Kusanaq. 10 sekunder. Assakaalu. Taava pallortillugu assakaaneq sekundit qulit ingerlanerini qasseriassanersoq takussavarput. Piareersimalaassaat makinngitsoornissaat. Angerlaq, immaqa arlaat avalaqqusinnaagaluarpoq aamma qajami. Oqariartorniarit. Naa, Gumboy, aappaa. Aana. Anersaartorluariarluni. Avalaqqusinnaavoq arlaat. Gummiboy, aappaa. Inuit marluusuugut. Aa, qajami. Qujanaq marluusinnaavisi. Jep. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tallimat. Ai. Ai. Kusanaq. Fem. Ullumikkut. Assut. Amerlanerpaaq. Aap. Aamma illuanut. Angerlaq. Ataaseq. Marluuppat. Aa, naatip. Marluk. Aa, to. Tre. Pingasut. Sisamat. Aap. Kusanaq. Ida Nielsen ajornaqaaq. Aap. Aap. Taava nerfallaallugu aamma. Nuka, immaqa motor aallarteriarlugu piareersimaannavillusi saallugu. Aa. Ja. Nerfallaallugu assakaaneq. Sekundit qulit iluanni. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tallimat. Arfinillit. Ja. Ajornaqaaq. Ida Nielsen kusanarluinnartumik takutitsivoq. Illuatungaanut qanormigooq. Piareerpoq. Anersaartulaarluni. Pusippoq. Ataaseq. To. Marluk. Tre. Pingasut. Fire. Sisamat. Fem. Tallimat. Aap, kusanaq. Avataq. Avataq. Taava massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Skal der bare være karbid, så kan jeg selv. Soorlu siulii taamaattumik. Tamassi neopræneqarluta. Neopren. Ida. Piareerikatappoq Avataq. Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Makippoq. Aamma kusanarluinnartumik. Aappaanut. Aappaanut nammineq. Aamma qajannaarikatappaa. Malunnarpoq sungiusarluartarsimasoq. Aana piareerpoq. Aap. Avataq nuigaangami taamaallaat qummut pissikkaangami. Avataq kusanaq. Ha? Sukkaqaaq. Taava Norsameertussaassaaq. Norsamik. Norsamik masikkut. Pusippoq. Kusanaq. Ja. Aap, illuanut aamma. Taava Norsamik kingukkut. Pusippoq. Kusanaq. Illuanut. Aap. Norsamik kingukkut. Taava Norsamik nerfallaallugu. Aap. Illuanut. Kusanaq. Taava Norsaq naammassivoq. Assaannarmik. Suna? Masikkut. Qailuami. Uani. Ha? Assaannarmik masikkut kusanaq. Ja. Illuanut. Aap. Assaannarmik kingukkut. Aap. Illuanut. Unaga aalaarsiuk, dommeriisussaq. Dennis aalaarsiuk. Aap. Kinguk assammik ilaa. Assammik kingukkut taava massakkut assammik nerfallaallugu. Aap. Aap. Illuanut aamma. Tassa assammik naammasserikalappaa Ida Nielsenip. Taava assap peqillugu. Arsaaraqarpa? Fortinisi arsaaraannik tigumissarluni. Assak peqillugu masikkut. Aap, assak peqillugu masikkut Ida Nielsen. Torrallavillugu makippaa illuanummi. Assak peqillugu. Aap. Taava kingukkut, assak peqillugu kingukkut. Ja. Aap. Illuanummi. Aap. Assak peqillugu kingukkut, taava massakkut assak peqillugu nerfallaallugu. Aap. Oqik. Illuanut. Aap. Ujaqqami. Taava massakkut ujaqqami tigumisserlugu masikkut. Jeg ved ikke, om jeg kan på den der. Jeg prøver lige. Ida Nielsen ujaqqamik masikkut itigalaarlugu. Om igen. Næsten. Lidt hårdere. Misileqqippoq. Yes. Aap. Yes. Makippaa ujaqqamik tigumisserluni masikkut. Taava illuanut. Qanoq? Ila. Pusippoq. Taava itigalaarlugu. Illuanut makerigalappoq assaannarmini. Jeg går videre. Ja. Det gør for ondt. Aa, una kingukkut ila. Aap. Jeg tager bare de almindelige. Ja. Ujaqqamik tigumisserluni kingukkut itigaramiuk. Nerfallaallugu. Angineri. Nerfallaallugu ingerlaannaq. Illuanut makerikatappai aamma Ida Nielsenip. Taava massakkut tullinnguuttussaassava ikusaannarmik. Suli. 25 minutter er gået. 5 minutter tilbage. 5 minutter tilbage, ja. Ikusaannarmik. Ikusaannarmik Ida Nielsen makerikatappoq. Illuanut. Ajornaqaaq. Pikkorik. Tallipaarlutit. 5 minutter. Timaannarmik tallipaarlatsillugit paaseqarnani Iitap misilinerpaa. Aap, tallit paarlatsillugit timaannarmik. Taanna qaqutigoorujussuaq makinneqartarpoq. Qanormigooq. Nerrivi. Aa, torrak. Kusanaq. Ajornaqaaq. Illuanullu. Iitap timaannarmik illuanut pusippoq. Ajornaqaaq. Kusanaq. Ida. Ida. Taasissavara. Ja, bare her. Hele tiden herover. Jeg laver den igen. Ja. Jeg kunne godt mærke det. Ja. Du gør lidt sådan der, eller? Siulliamik taamaalisimaarluarpoq. Ja. Akuererpara. Ajunngilaq. Nå, immaqa dommerit akuerisimanngilaat misileeqqinniarpoq. Assut, nej. Det er det samme. Ajunngilaq. Skal du rulle, Ebba? Ja. Akuererpasinngilaat. Position i banen. Jeg skal bare lige have vejret. Ja. Skal du råbe i paj? I batter selv. Iitap tallini taamatut paarlatsissimaguni immaqa makeriarnermini ikutsiniluunniit atorsimagamiuk akuerineqanngilaq kingulleq. Tassa tamakku isigeqqissaarneqartarami aamma. Ja, nu er du klar. Nu er du klar, kan du bare starte. Ja. Massakkut Ida Nielsen pusilluni paarniarpasippoq aana meteri allunaasaq. Paarnimik akillugu. Qajaata kinguata usuusaanut qilerlugu. Puseriarluni paassaaq. Der er måske lidt længere derovre. Forover. Snoren kan lidt være. Ja. Anersaartorluarluni. Pusippoq. Paarluni aallarluni. Qanormigooq. To, tre, fire, fem, seks, syv, otte, Assaapai. ni, 10, 10 meter. 11, 12, 11. Hvad så det? 13. 13 meter. Kusanaq. 13 meter. 13 meter! 9, 10, 13, 19. Nul aber. Og nul aber. 13 meter. Ingen aber. Kun meter. Nusutsunna. Eqqaamanerlunngikkuma unammersuarnerit arlaanni ataaseq pusilluni paarnikuuvoq 33 meter. Itamut qujavugut. Ida Pikkorik. Vi siger tak til Ida. Ida Nielsen. Nuumminngaanneersoq. Og hun er født i 1982. Staff 64 taamaasilluni takutitsilaavissorpoq. Takutitsilluarpoq. Maani aamma malinnaaffigilluartorujuuaat. Aap. Aamma inuttaat naammassimaannguatsiarpaa angusani assaa. Aap. Angusaasaartorujussuuvoq. Tassa Ida atortoqarami allanik. Taamaattumik ukuninnga malittariassani akuerisaasunik atuaqannginnami, nunatsinni pissartanngorniunnermut ilaanngilaq. Kisiannili internationalitut unammeqataalluni assigiinngitsunut. Taakku allaanerusumik atortoqarsinnaatitaagami. Illit soorlu aamma taatsiarpat internationalimik taakku peqataasut siornatigut amerlasoorujussuusarsimasut. Aap. Tassa taamaappoq. Soqutiginnittulerujussuuvoq nunarsuarmi. Nunani assigiinngitsuni. Tassa KNR1-ikkut aallakaatitsigaluariarluta massakkut KNR2-kkut aallakaatitsivugut. Pilersaarutit malillugit ukua unammisaqattaartut ataasiakkaarlugit kinngusaqattaaraluaramik, kisianni massakkut arlarinngortippaat ilaa. Aap. Immaqa taamaasiortoqanngippat piffissaq sivisoorujussuanngorsinnaagami. Aap. Pingaartumik peqataasumut ataatsimut 30 minutsit taakkua ilaa. Aap. Atuummata. Suu. Ja, paasinarpoq. Tassa angutit inersimasut peqataasussat taamannaagamik ilaa ukua. 1 time uku marluk. En, to, tre, fire, fem, seks. Seks en halv. Tassa 7 timer missaani ingerlassapput uku. Aap, innaqatsineq. Aana aallartippoq. Ivinnguaq Aane aallartippoq. Ajunngilaq, ajunngilaq. Normu. Tulu. Aana. Aap, aana. Tassa aallartippoq Ivinnguaq Aane A. Olsen Nuumminngaanneersoq 78-imik normulik. Tassa innaqitsereerpoq. Tassa. Palluussineq. Palluussineq. Tassa taakkua arnat inersimasut 20-nik 34-nik ukiulinnut ilaavoq. Palluussineq. Annaaniarina. Angineq. Illuanummi. Aap, palluussivoq. Tassa arnat inersimasut QU 2022 peqataasoq siulleq. Palluussineq illuanut iluatsinnginnamiuk misileqqinnialerpaa. Misilippaa. Mikineq. Aap. Torrallavillugulu. Kinguffik paarlallugu. Taava massakkut kinguffik paarlallugu. Aap. Kinguffik paarlallugu kusanavimmi makippaa. Taava illuanut. Aap. Pakassummillugu. Tassa pakassummillugu Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Qanoq? Torrallavillugu pakippaa. Pakassummillugu illuanut. Taava. Aap, pakippaa. Tassa arnat inersimasut massakkut kinguseqattaarneq ingerlappaat. Ivinnguaq Ane. Aap. Tassa siukkut pallortillugu ileqqussaat makinnginnamiuk isileqqeqquneqarpoq. Ujaqqamik tigummisserluni. Ikusaannarmik niaqarpukusup patillugu. Tallit paarlatsillugit timaarnermik. Usilluni paarneq. Aap. Kingumut naatillugu. Aap. Aa, illuanut. Ivinnguaq Ane illuanut. Kingumut naatillugu. Aap, kingumut naatillugu torrallavillugu makippaa Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Taava aariammillugu. Aap, makippaa. Illuanut. Tassa maannakkut kinngusaqattaarnermut malinnaaffigisatta Ivinnguaq Aanep arnaa kinngusaqattaarluni naammasserpallappoq Angerlaq Andersen Olsen. Taava Ivinnguaq Aane aariammillugu illuanut misilinniarpaa. Taamaattumigooq. Aana Angerlaq A. Olsen. Kinngusaqattaareerluni timmukarpoq. Ivinnguaq Ane misileeqqinniarpoq aariimmillugu. Aariimmillugu taamaatiinnarpaa taavalu massakkut Kingup apummaatigut. Siukkut tunusummillugu massakkut makeriarpaa. Aap. Illuanut siukkut tunusummillugu. Aap. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen, aap, kusanavissumik kinngusaqattaarneri angerlavoq. Taava massakkut kingukkut tunusummillugu. Piareerpoq. Kinngoriarluni, puseriarluni makippoq. Aap, illuanut. Pusippoq, makeriarpoq. Aap. Taava massakkut Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik. Kinngusaqattaarfiat massakkut periarfissagissaarnerulerpasipput ilaa. Ilaana. Ja. Qatsunganermullu. Taamaappoq. Aap, Ivinnguaq Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik makippaa. Illuanut aamma periartussaassaaq. Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik. Illuanut. Kusanaq. Qiperussineq, naamik. Aperineqarpoq masikkut aalatsissanersoq. Aap. Pusippoq masikkut aalatsineq. Tima nuigaluaraarluni uteqqikkami. Taanna unitsiinnarpaa, taava tallit paarlatsillugit. Tassa periarfissat minutsit affaata missaa ingerlareerpoq. Ivinnguaq A, Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Tallit paarlatsillugit isigalaarpaa. Arriinnaalaarami. Sukkanerusuuguni makissagaluarpaa. Aap, tassa Ivinnguaq Ane tallit paarlatsillugit makippoq. Tallit paarlatsillugit illuanut. Aap. Torrallappaa sukkaneroriarami. Taava pallortillugu assakaaneq. Sekundit qulit iluanni qasseriarnera apeqqutaalluni pointinik tunineqartussaavoq. Aap. Qasseriassaammi taava. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Taava illuanut. Qasseriarlunimi taava makissava. Pisippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aap, sisamariarpoq. Ivinnguaq Aane Nuumminngaanneersoq. Taava nerfallaallugu assakaaneq. Sekundit qulit iluanni qasseriassaammi taava. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Torrak. Tassa nerfallaallugu assakaaneq taava aamma illuanut. Piareerpoq. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap, pingasut. Kusanaq. Taava tullinnguuppaa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Illuanut, illuanut, illuanullu. Qilersuineranni sila nuannersigaluttuinnarpoq. Kiak. Seqinnarik. Seqinnarik. Tassa. Tassa unammisaqattaarnerat uku unitsikkumanagit aaqqissuisut oqarpallapput. Neriartorsinnaasut, unammeqataasussat neriartorsinnaasut. Aap. Tassa. Unittussaasimanngilaq. Imaluunniit unikkallartoqassanngilaq. Aap. Tassa, suu, tassa ingerlasinnaavillugu. Suu. Peqataasussat aamma suli arlaqaramik. Taamaappoq. Tiimialuit suli ingerlasussaassagatta. Aana erniinersimasuni kinngusaqattaartoq. Avataq. Qaannap sinarsuanut qilerullugu tassa makeriarnialerpoq. Piareerpoq. Pusippoq. Aap. Ja. Kusanavik. Ja. Kusanamik makippoq. Taava illuatungaanut aalajangilaariarlugu aamma illuanut misileqqissaaq. Utaqqiisaa programmip pilersaarutip allanngortinneratigut tassa parrunneri uku takisuumut, ilaatigut takisuumut ingerlanneqartussat nikisinneqarneranni unamminerit aamma sunniuteqalaassagunarsipput ilaa. Tassa taamaappoq ilumut. Parrunnissat ullut tamaasaartunngoramik, ullut tamaasa parrunnerit ingerlajussanngoramik. Taamaattumik unammisussanut nukkiornassaaq, tassami ullut tamaasa nukkiortussaagamik ilaa nukippassuit atortussaassavaat. Imaattaraluaramik paarlakaallugit soorlu naatsumik parrunneq periarlugu taava aqaguani timersuut alla parrunnerunngitsoq. Taava taamatut paarlakaallugit siaarlugit. Naatsumik parrunneq taavalu takisuumik parrunneq meqittarlugu aamma iligikkaarluni parrunneq. Tassa taakku parrunnerusussaagamik. Tulleriiaarnikuuleramik, tassa tulleriiaartunngoramik pikkunalaassaaq unammisuulluni. Nukersortussaassapput. Aap. Tassa kisianni nalunngilaat qangali assigiinngitsut peqqutigalugit silarlunneri peqqutigalugit imaluunniit allanngortitseriataartarpoq. Taamatut eqaatsumik periuseqarluni. Taamaalilluni unammisussui tamaasa piffissami tassani naammassisinnaaniarlugit, naammassiniarlugit. Tassa malinnaaffigisarput Ivinnguaq Ane D. Olsen Nuumminngaanneersoq. Avataq qaannap sinarsuani qilerullugu pereeramiuk massakkut Norsamik. Aa, itigalaarlugu. Akingajalluinnaraluarpoq. 12 minutter. Ja, 12 minutter. Tullia. Kingup apummaatigut. Tassa Norsamik nerfallaallugu aamma itigalaarpaa. Tullia. Taamaalilluni Norsamik. Tunusummillu. Taanna itigaramiuk apeqqutaavoq illuanuussanersoq. Assigiinnarpaaguna matukkaangattu. Ja, taava kisianni aqutilaat. Misileqqissaviuk? 5 minutter til det. Aap, Norsamik makippoq. Kusanaq. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen. Nuumminngaanneersoq Norsamik makippoq nerfallaallugu. Taava massakkut assammik. Assammik nerfallaallugu makippoq. Taava assak peqillugu takusinnaavara arsaaraq nalukkaat. Pusippoq. Aa, itigalaarlugu. Makingajalluinnaraluarpoq. Aap, Ivinnguaq Ane pusilluni paarniarpoq. Taanna imaattunngikkukku 32 pointersinnaavoq. Naamik. Illuanut naamik. Illuanut naamik. Naamik. Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik. Massakkut Ivinnguaq Ane pusilluni paarniarpoq. Piareerpoq. Tassanganaq. Qassit meterimik taava? Aakkua peqatigiiffeqataat qiimmassaapput. Pusippoq. Paarlunilu aallartilluni. Tassa tassani aqqaammartuneq apeqqutaasarpoq. Qanoq aqqaammartutigineq. Aap. Qassit meterimik taava? 4 meter. 4 meter. Aap. Kusanaq. 18 minut ingerlavoq. Tassa Ivinnguaq Ane pusilluni paareerpoq. Aap. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq taamaalilluni ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermut naammassivoq. Tassa alutornavittarput aamma ilaqutariit. Aap. Ilaqutariit kinguaariit arlalinngorlutik peqataatitsisaramik. Tassa assersuutigalugu uku Ivinnguarlu Angerlaq taavalu. Taamatut peqataapput. Aap. Soo. Tassa arlallit taamaapput. Angajoqqaat unammeqatigalugit. Qannap ataatigut ipilaarlugu. Ja, allaqqasut malillugit ukua peqataasussat. Tassa utoqqasaanut nukarliit angutit. Aap. Tassani aatsaannguaq taaneqartut tassaapput Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Aap. Nummer 110 taanna. Aap. Taava Abel Jakobsen Qaqortuminngaanniit 112. Aap. Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit 138. Kiisalu Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanniit startnummer 139-ulluni. Aap. Taakku sisamaapput. Illuanummi. Misileqqissavara. Toqqatserpunga. Nerpassaallu assakaaneq. Nå. Ah, okay. Yes. Ja, piareerpoq Vilhelm Egede. Aap, Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq innaqatsivoq. Avataq isserfiup taqqaannut. Illuatungaami. Silarsuanut. Illuatungaami. Aamma. Ataasiinnaava. Illuanut innaqatsivoq. Kusanaavimmik. 10 sekund uumila. Taava palluussineq. Illuanummi. Aap. Taava illuanut aamma. Aap. Avataq isserfiup taqqaanut qaannat silarsuanut qilerullugu. Taava kinnguffik paarlallugu. Aap. Misililerpiuk. Aap, Vilhelm Egede 110-mik normulik qajaa tapertussusaa uuttorneqaqqaarpoq. Tassa qanoq portutigineri. Apeqqutaasarpoq. Apeqqutaasarami aamma. Taavalu malittariassaqarluni. Annikippallaartut nuisaneri atorsinnaannginnami. Ilaapput, kinngusaqattaarusiortut ilai pukkitsuararsuarnik sanasarami. Taamaalilluni makinniarnissaq ajornannginnerussammat. Taanna killilernikuugami aamma. Akuerisimagamikku aana ingerlaqqippoq, kinngusaqattaarneq. Uku angutit Nukarliit. Taakkunani unammisuni suna pissanganarpa? Wilhelm E. naluara qanoq pikkoritsiginersoq. Kisianni uku pingasut kinngusaqattaartartutoqaapput. Soorlu Qaqortuminngaanneersoq Abel Jakobsen. Aap. Ja. Jakob Peter Enoksen. Taavalu Ungaaq Tobiassen. Immaqa naligiingaatsiassapput immaqa. Peqataasut aamma massakkut pointinik ilaa pissarsissutigisaramik angusatik. Kisianni unammissutit assigiinngitsut immaqa ilai pikkoriffigisarpaat. Tassa taamaappoq. Ilai kinngusaqattaarnermut pikkorittarput, ilai parrunnermut pikkorittarput, ilai allunaariaqattaarnermut. Tamatigoortut pointinnannerpaasarput ataatsimut katinnerani. Misileqqissaviuk? Misileqqissaviuk? Tassa Wilhelm Egedep siukkut pallortillugu misileqqippaa. Taava massakkut kingumut naatillugu. Aap. Kusanaq. Taava illuanut. Aap. Torrallavippaa. Ingerlarsorpoq. Aap. Taava aariammillugu. Taava sorlermummaa kingussava? Norsamik masikkut. Saamersa qulliuva? Ha? Saami qulliuva? Taava saamimmut. Aa, talerpimmut kingussuutit. Aap. Qanormaa? Aap, paatsiveeroq. Qanormaa? Aatsaat talerpimmoorpoq. Aamma eqqarsarnangaatsiartarami periutsit ilai nalunalaartaramik. Norsamik kingukkut. Norsamik naqqassaallugu. Assammik masikkut. Aa, itigalarpaa. Assammik. Paatit sapinngisamik immap qaavanut qaninniartussaagamik itinaarlugit tassa itigartarami. Peqillaqqinni tassani apeqqutaagami. Naakkaalaarluni Ajornakusoornerussaaq. Tassami qajartortassagaanni aamma timi tamakkerlugu nukittuujunissaq. Tassa ila tamakku. Unammissut assigiinngitsut naammassisinnaassagaanni aamma. Aa. Aammalu eqaatsuunissaq ila timi. Aalisarillunilu eqaatsuunissaq. Tamarmik ataqatigiikkami. Aap, tassa. Kingukkut tunnummillugu. Aatsaat siullermik siukkut tunusummillugu massakkut taava kingukkut tunusummillugu. Suna pinerpoq ikkuluttarpalup immaqaana suli qaanniortoqartoq. Kikiattoorpalup. Aap, kingukkut tunusummillugu. Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq. Timaa makingajalluinnaraluarluni itigarpaa. Assak peqillugu masikkut bordtennis arsaavaat. Tassaajugit. Sinneersaperpak. Taava taanna unitsiinnariarlugu massakkut. Paatipkallugu atuarmallugu illuinnarmik. Naammassivoq. Tassa. Aap, pusikkami. Aap, kusanajummak. Taava illuanut aamma misilissavaa. Aminnguaq. Aap, kusanaq. Aap. Taakku tulliuttut pinnginnamigit taava massakkut tallimat arlatsillugit. Kusanajummak ippa taava illuanut qanoq issanerpoq. Aap, pusippoq. Aap. Iperartoramiuk tallimat arlatsillugit illuanut makingajalluinnaraluarluni. Isigalaaramiuk misileeqqinniarpoq. Pusippoq. Ala. Makingajalluinnaraluarpoq. Aperaat qaannap ataatigut ipilaarlugu misilissaneraa. Qanalaatigut ipilaarlugu naamik. Taava pallortillugu assikaaneq. Sekundit qulit iluanni. Qasseriassaammi taava. Pissanganaq. Ataaseq. Marluk. Illuanut. Pusikkami. Naamik. Nå, ataaseq. Taava nerfallaallugu assakaaneq sekundit qulit iluanni. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Tassa qanoq ileriartorneq pisuulluni qajaq ila ingerlaalertarami. Qanoq periuseqarneq apeqqutaagami tassani. Paatsit qanoq ilillugu makeriartarneq. Sukkasoorujussuarmik ingerlaleraluarpoq ila. Aap. Ja. Taanna illuanut marluk. Pingasut. Aap. Avataq. Tassa imaappoq tullinnguutissaaq. Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu tulliani Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Taavalu Ungaaq Tobiassen Nuuk. Pissanganarsiartuaaq. Aap. Tassa una unammissut 30 minutsit iluanni ukua unammissut assigiinngitsorparujuugamik. Aap. Minutsit ingerlarsulernerani aamma pikkunalaartumik ingerlatiinnariarlugu qasunik takkuttarsimassooq, anersaartulaarnissarlu pisariaqalertarsimassooq. Tassami, aap, ja, taamaappoq. Taavalu aamma qiiasuulinnginnissaq ila. Qiiasuulerluni timeq aamma qerattartarami. Taamaattumik aaqqateqarnissaa aamma tassani pingaartumik immami nillertumi. Massakkut sorlermuulerpunga. Talerpiutungaa. Taava tassa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq misiliiniarpoq. Aap. Ii. Arriitsuatsiarsuarmik. Tassa ilaasa siulitta taanna pigaangamikku sungiusaatigalugu avatarujussuarmik pullaqqalluartumik atortarsimapput tamakku nukittuut. Kakkaak. Taavalu makeriaraangamik avattap qajaq tamaat tassami illuatungaa ila tamaat qangattartittarsimavaa. Nukeqarsimassaqaat. Aap. Tassa nukkiornarpoq taanna. Nukittunerit iluatsittarpaat. Aap. Iluatsippaa illuanut aamma. Apeqqutaavoq Norsamik misilissanersoq. Norsaq ilua. Aap, Norsamik. Norsaq masikkut itigarpaa. Norsamik kingukkut. Norsamik kingukkut. Nerfallaakkak massakkut. Kingukkut. Kaati eqqaamagilik. Massakkut misilissavit? Ja. Nerfallaallugu. Aap. Aap, Norsamik nerfallaallugu. Taanna piinnassoraat. Aap, torrallavippaa. Norsamik nerfallaallugu. Illuanut. Itigalaarlugu. Aap. Naa. Assak. Naa, qilusooqqajaavillaqa. Immaqa. Tassa. Soo. Aap. Qilusooqqajaanersimagami. Taamaalilluni uniinnarpoq. Aap, taamaalilluni Vilhelm E. Nuumminngaanneersoq taamaatippoq.